Mwancho muligeria banongo kwaligania sekeonga chinsainye kurwa Getembe TV asika gitali getambe egere banongo manyinga nararia ya atikire kurwa ase chinsinyo inye chiense asense maibi manyirerio no Yominto Wilson Eliane Dennis Oulu. Ense mugete yabana boda boda kurwa ase county ya Nyamira nigobe murunganirio bokorerio bobe kurwa ase serikali ya county iyo nigo batebere muna baraboni go bagusabwa ekibese kiri kibwenderete gusabagwente kurwa bune bango kulende mbali konyoro bokoreri asibayigo bamubuliro mujumbe o West Mugirango musike Steve Mogaka kwene kinga nkobaletera ramagendero gati abo kipara kingi ase constituency ya West Mugirango unatokumanyirwa no muri kyoito kurwa Nyamira Polycarp Okara. Eliberera na nene gati abana boda boda mune serikali ya kaunti ya Nyamira ni waligendrete kubwata inse kirabuna bogokya ase serikali ya kaunti ya Nyamira babwate na muna bunyanyimbo bunenjere ya moyo kubeka byara bali abonse batari gwakana ebango kulinde gati abana boda boda bekurase chi stage nigo besokire nako gendera kugikiria nchira bagendere ko bagochandwa muna bunyanyimba bayiga yento bono baganirio kuigwana ko ba egati abarabwa mune serikali ya kaunti Elio nyarako bagwakane bango tangu chinde chonse jitayo katika berega iga se wiki una toiga mtu aromo ichano monene tekara tu anyora account ya chakire osako tumnyokia naende karatu umerante litanga ya somo kutana tu abalete na observe account mtu aigwana tena mondo tayo ujikumyokiwa mpaka tu aigwani renga kidogo chibotaka kuwewa nakyo kireire mwana siasa asirita Walter Mumanyi kurase bunga ya West Mugirango wesona nigatia sagendere ko bagakobolia barayiko ba aso mustari obosyo nenjere ye moyo kuliyo kuigwa negatia boda boda mune serikali ya county asagendere ko bagaguseme byare gatia barayi abo batarekiranya amagendere gatia bokoro isyo gwechipara amache boigo ne ase abana boda boda abiga bagotimukira yani chishede na boda boda mechande libabwate ten namba tayi twakane gambange ya serikali chano babwate no libakubule serikali trabaro senonyampara ninde banyole bese jibayo chuaka no mochumbo obone injiko balosa ndichipara ya kamere ga shimo chumbo no chikoro sia machiko abeko nyala kanando sino ne dijiko bungali to yetinda moskali tabwana letiko kuna kuinjo kuna boda boda serikali to bwate ne bwate uwezo yoko lo sino na baskali ba boda boda boka bali ba kurwa ase eneo hiyo bali ba understand tie mechando ya boda boda Nigento bega bana boda boda abega bagendere ko baguseme byara na nase bamusemere byaro mubunga wechinseme kigachi ya West Mugirango musike Steven Mogaka asigari bamuganire ko raise chipara na bogo ko batole kurwa science bagwetera elio kunyara ko bagokonyeka to ka serikali ya kaunti ya Nyamira ebintu ba wena to para to bwati service to bwati ko rujya kagaje tu abantu bande to katole para kwerende umugasoigo to bone ko umugaba nago cyangwa gutuma abantu ajya gutumyoke bigo twaranga n'intu cyo gucyana nakero bocha kuja kumyokia abantu bona gebiri gari kara abantu bamenye kuba abantu bande bamenyoka bande batumira abande babuneka esengenjo account government yachake gutumira abusikari ibintu mbira tu igwana nete buna kitaya kicho amaje inde bitana ko ango sabanga kwende koru moisona mangana ya naliaje Steve warai be kwende Steve wokaranga nyo nete kwenda katenga kebiri ko kare ko gango nyo le ko kawo kwende ya lingenta ntoite tayari bayatera umugambi buri bwo cy'ukintu cy'amu mu y'abantu yo kibaro kipara yo kipana abantu kibasa basome wowe kabantu amya tugambyo gororo bwo kwa n'abantu igingo reporteri getaseni kya bwanchete kya Getembe kuregase akaunti Nyamira injigo nguru kwa Polycarp Okara abarandia nigo bagikerio goitwa kwa abarayi bechidini anena sebikorwa bya bwangoigwa
ukwana imeyasa magacho ye kanisa ya Sabbath Day Sombogo ime ya kitutu cha Chenuthi County ya Kisii abarayi boni go babuliriye abo bisabo tukigwesokia na gutuke bikorwa asabarayi b'ekidini anena basasiroti babere baba bagoitwa bwangoiga unatokomanyigwa n'umurikyo ito Daniela Ontiri. Ukwana si kanisa ya Sabbath Day Sombogo yekoragwa na Bishop Ezra Kiriema imiye wodi ya Sensi hasi kitutu cha Chenuthi County ya Kisii. Abarandi abaiga nigo bagendera kugikiria ebikole byogoitwa kwa barayi b'ekidini. Ebyerekanire komentekana na monasa matuka abangoyiga Kenya ngana batayabuna nigo eganetie okobwatirana na masabo gosirigwa ukwana chingaki cy'umuyaga bugosira magacho yekanise yo umuyaga boyigekerenwa nabo bisa au egatiabo Simon Mbaka kuru ya sabisi y'umubunge wensemeyo nigo bamentabuna amasabo naroka arakonye gusire bikole byo boyigo amagendero hasi chikanisa na hasi chinsemo au hicho chire na barai. Mnakumbuka tangu zamani wachungaji wamekuwa wakipitia mambo magumu, wengine wanauawa, manabii wanauawa. Lakini kuna mchungaji mmoja anaitwa Petro kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 12 alipokamatwa hakuombewa na wachungaji wengine, aliombewa na kanisa. Amen. Na nisiongee tu na msifanye chochote. Wangapi mtaombea kanisa? Mbaringa murasabira aba pastor, aba sasiroti. Esiso libuneye nitegeta aba Kristo bari genuine basabe asengenjo y'abasomba banyasaye benchi. Asense mwinde Mbaka nigo amoko boko mabunge bwensemeyo asimiremo y'amagendero etambokero gyakinirie bunge ya kitutu cha Chenuthi wecha sebirengo binde aba pastor baito na bishop bwegazi mogora nebia asoko sabereze yaito sabere serikali sabera bajumbe baito esa gulia aboni gana gwaro engaki yoko jorige wika abana injia abana bujibundi yoko jora biongozi so sai wacha tuache maneno mingi because to bate financial yenga ibere bosio ono katika yenga imoto teje bese chon siga ne mondo kora tika tura kwa romo genda arafu maneno mengine tutapangana mbele sindio pasta mbiamono tusabira abara baito ande mbiamono ko bangene abara bali boniga aiga nigagocha chinga kibirengerio au bigendrete kurugwa igoro ya siasa chega Kenya ni chidini asabara ya baiga bamentabuna chitabauti hasege siasa nchiraroro na baliya bangaini mbali goetania hazo goitana na koboererana. Tuna abantu banyasaye unajua wanasiasa wanasikia ground, serikali inasikia wananchi na wachungaji tunasikia Mungu. Sasa mwanasiasa anaweza kusikia ground iseme inamtaka na mimi nikisikia Mungu aseme hamtaki. Sasa tutafanya namna gani? Si lazima tulete ile ya Mungu. Amen. Hapana siasa tiwa wanataka ile ground. Na intu watu tiketoteka nyasaye. Na wabiko genda iko. Tiwa manne nyasaye seni. Hata mubu yabarende asikira ringana biri mu akorire nanda abaira nerigeichire. Na inche maambia ndangeri toche ase obosango koiga nkuru dirigeta seni kya gatembe kurega se kaunti ya Kisii letrane nguru ko Daniel Ontiri. Umwalimu munene w'esukuru ya abanyaruka ya Sironga Musubati Jane Nyanumba nigabuliriye abarandi nabo igabalimu abanene abo bare asikisukuru chigi Adventista wesokia na kurwa maegelio abene guchia asaborokigwa ukwana bo igekero kyumuyo uko batisa aborokigwa abo bare ngegwetania akiri buisa tubago soma asikisukuru chi secondary magayabo konyora amaorokerelio ase wikingima nigomo director bw'ekisemi Pastor Richard Sapwini uyibo igora etomoyo goyo abakurira abarokigwa bayigabuna nerebuya kobera ase nyumba yomonene muri kito Fatgad Gisemba nabwatetie engane iyo no twareganira roboti rukubwatia. Umwarimu omonene gw'esukuru ya secondary y'abanyaruka ya Sironga Madam Jane Nyanumba ubaburirie abarandi bonzi anene abo bakubayegeria aborokiwa igoro y'obunyasaye ase chikanisa echo chirense ye Adventista una nerebuya barabwo kugenderera kubeka umukya ase okwenana amorokererio anene igoro y'edini eyeiga. It is my sincere request to all the patrons and all the principals that they nurture these students
so that they fit into the doctrines of the Seventh-day Adventist Church. Without your support, then all the work that we shall do today is in vain. Gukwana ekero kiomoyega omonene bukubatiza aborokiwa wetania chiribu isatu bagosoma ase chisukuru ao chegi Adventista ritiko lya igoro nigo umudirector bwechisemi ense ngima inse ye kanisa eyeiga Pastor Richard Sabuini abasemirie aborokiwa babonzi banyorire ebatiso buna nerebiya batamere omotongi bwense nere nigo aratenene amona barabwo nonyenekero amatemwa yechingencho ao araba banyore anene ekero bagendererete nobogima bwense eyeiga. When you are baptized, you are appointed as children of God. That is biblical because John chapter 1 verse 12 says, as many as those who receive him, who believe in his name, they are called the children of God. At the time you receive Jesus Christ, you believe in his name, you declare yourself in public that I am a follower of Jesus Christ. I trust in him. I want to walk with him. I want to be a child of God. At that time you are called a child of God, children of God. Ingana eyeiga ya Pastor Richard Sabuini nigo ya mentirwe chinguru numurai omonene bwe kanisa ya Adventista inse ye conference ya Nyamira. Pastor William Ungaga oyo otebire ogochora koba asinyasae negento yokogokera mono naigo onditayo ureitie maiga ekero are amo na nyasae. In my life, when I was in high school, that's where I made a decision to be baptized. There are a lot of decisions that we make in life, and some of them we regret. But I want to give a testimony that since I took a decision to be baptized, I have never regretted as to why I took that decision. I want to believe that also you will never regret the decisions that we regret, but decision to put God first, you will never regret in your life. And God will never disappoint you, not even a single minute in your life. Stick to God, commit yourself to him, and walk with him. And those of us who made decisions long time back, it's a time to revive your decision, and let's be committed. Inko reporter Gatembe korwa seskuru eyeiga ya banyaruka ya Sironga egotoka imeye wodi ya Bogichora ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Njefatikad Isemba amateye mokurwa asensemo ya matonge wodi ya Bukiri Yeremia North Mugirango nigere nekirero kyobokonyi amate mugaka mugambi nyabongoye nigo yasirio mwanchobo oya uri nibo gwikakoera ekerari ngumurwaire asebono nigo bagendete kuruberia matanga anyagusira asbago bagendete kuriya obokonyi ukumwagakira inyombo muri kitso Polikapa Okara na kwana na barabu no roboti rokobwatia na ruo atwareganeria ngwikaga igase kinyoreki gakya matongo ekigotoke menye wadega ya Bukiri bunge ya North Mugirango asinga ya mugambi nyabongoye asoko namo nabanenje kurasoro gongoriga bagendere tamo numurubuli bokora isye nyumba nagigango bwatekanamo namakweli ayanyaraka bagakoiro muruyo jarire nyabongo ya Sireta Divina oyo bone mirubuli ya yegendrete ili atkunyaraka bagakweniwa mononora arwaja sama kana ono ngusaba bamenye mongori eko garo musigo mwato rumuntu abana mbali school enkeyega nigire no botako bonene ubu barere nchira batemere kurwali omuswato yobo Divina wika okolire nibo kulende umwele je niganyara ko bagagosira na gotige bile nase enyagitali kyagera mu cyoyo uri nsebubi akya soma yo bugwancha angelia no umugabana acyari ryo mu cyoyo
muchoyo uri bunse no kuri mumboya eto chandegete mwana ominto nyagosira obero kurwale myaka ene obere nyagitali ya Naruko mpaka akorora emetinye 3 buna bona ntite kwa transfer cha Nyamira ukorire emetinye ibere guchikwa erandoche buna ntite gusire Jumamosi tuligeria barayi bali babwatoko gani okuyasenge nche pingere Nyamira igere ene ntoro cyo sento nyale atakana amono bakonyi bwaye Michael Baga oyo buyo manyakanite buneki abakora sinseme chiga oyo oli omwana siasa nigaba bwatokire obukonyi bwa mabati emetera wego nendagira unenjira ya moyo ko basira chingaki bagende tamo nemero biliga yo kunyara ko bakurubelia matanga anyagusira wone nake twisimi gatebo bokongumbura gotegera ndesa kironi bokongumbura atale na kito chako konya na bagante bi nyomba teyo nori usaga sirete tauni akale bono mete ndokora tu mututa turabe nyomba nenjina arana ngokora na yagisingoika aretira matwa amabati emete nefu na aretira gachi kwaga chenyomba kwanza ene nimete ndagira teyo nacha ne chibando ne chinyeni ndagokire nta goko goko nene gutaikoya naende narorire na mutokonye mutorusise monkonyera abachikura abana ndiyo muna sonse nyina bo nigo yamategagera niringambye munasibe go yagenda ko bage kubulya barayibande gwesokya unenjira ya moyo gokonya amatega kubwatakana mono bokongo bonge obuborase enkeyiga ingana boigo Michael Baga enyarekoba gagusingirira asaganira barayi wesona nigati eligo konya abanga bunabo gakurwa sebinyoroime gakiyo mochioyo moise koligereria buri mumboyo kende nkeyo abantu baro mochioyo bachandegete mbabwati nyone sebakwe chingeni mbabwati kende gionsi gaki mwato rusirinse wakire mbya mono mono yere gwetani nyende gaki abantu bakibamente ikyayoro cyo mwana oyo abana bambaro bakinire to botakoba naende kwarenga gukinga kyotera mina arenge moyo yo barenga bachande kumono gochitwagwa kegindi nyamo na gwasirutu gotutura abarayi bali banste bali sky imete ntwakira barayi abange chisimi familia yake tabarayi chisimi kindly moche paka agaiga and give something the family esteriere erinse pi ginko reporter getaseni kya wanjete kya gatembe kurega sekenyori kya matongo wadi ya bokere me yebunga ya North Magarange County ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp okara abarimu ba junior secondary mbawumena rero ime sub county ya Manga elikweroberia busibo bachori bwekiombe gya Kupet abarimu aboni go babolianga abancherwe kwerikia asobonge guchigo akachikure ekyo nabo go bayiguli bagali okubolia na kurwanirira ebirogo ebyo nabachori obwekene nobwasyoku registration goikekorwe y'abarimu bose pi bajeses babe members ba Kupet elinto ba eligible wakachikura chibese cheto chiko nacho lakini toro ba registered buna members ba Kupet. We want the slots to be equal. We are aware that kuna slots zimewekwa for the people who have served in BEC, of which no single JS teacher has ever served in that capacity. Why? That is discrimination. The nomination fee is too high. Onyo moye musiyo koruchiri busana. What about mwalimu wa JSS okubodia kadogo aru 1150 haiwezekani mogul. We are not sons of Eresagot. We are in Kupet by default. We want to ask Kupet one thing. We are hosted in primary, we are never teachers of primary. And we want to say this, we can never be left out in the authority of making decisions in Kupet. We want to ask Kupet, either you admit us to vie and be equal members of Kupet. Motu anjere tobo ulichikura tuwezi Kupet because koru bali yetu kibesa bako na chunga ichiko chi ngoko kibesa ichiko kwekensi ya kogara togo chikobolie branch twata una besa chino njanya ko chaga iga kibesa chingo liete ngaikire elia kabere etata tumanyenga inki yako gara buna intwa banu ba JSS twa ke chikura twensipi abantu bakego bago chensemo iga bachorana na nayo kunyara kwa kachikura gente kintu ntoli kwa gochiwanja boigo tigatwerwe na kumubwate sio mujumbe bwe constituency ya Kitutu cha Chenote Musike Jafet Nyakundi aikiranie gangane iralire tabamenyi aina mangana yo munyakirogo bwe kiombe kya National Government CDF imeye county imeye constituency yo Musike Simon Mbaka uyo yakwana alitukolia rero ime ya Sombogo asomo chango bugo changira kanisa yege Adventista
lakini asega sio mheshimiwa yoga ngokwanere amanganeji para moroje barabara ilikuwa inakwama hapa Rusombogo kuchiri Tambacha oendeke gogi nero ne ramu taribo yo yende yo muruwa benda ketoko kuruwa iga otirimbo ko nyakoro musacho bina kolere gas eramu otirimbo ko kanyakoe o mai kona jojo so this is the only MP okolere gas ko etani ba MP bande bonse usiengima ekara moko rali na William Ruto oyo no mondo very serious eza kuligorani no ebintu bikorwa bya chansa onya tubu ati usiane ngiya ne president noroja bande una banga igeta batali hangenere chipalechi chonspi ojirosiri asejitikale tengorosi bujirejere toje ga Sombogo tea factory ya oni go bekere budget ya 100 million uwe uvare biri eliere galia egara bale mi banyole profit egara bakolie bonus itaye gasiki wagachare ga marani ejiro ya 50 million wagachare ke gogi ejirende ya 50 million debinto binde binga bange to muchumbe ikoga ke musacho yu ngatari gasiga ari gas marenga bagote bajabe diagendre diamono aisano ne mo chinsainye chiabono botuko abono nko yabutorera amangana maya yekyonga chinsainye nara yitse cyanganyire kumanya sinchira yogo ikerano mbyamona sugo sanga na inchego cyakera chinsaibere go ikabono kwa niaba ya baminto bonsi yo minto Wilson Makori asensemeri ibimanyirerio baminto kariri amo na oyo minto matundura kurwa sensemeri ko ninga chibicha niriyo giriya kirasore asencherere ngiya kigima amo no executive director ito kurukwanga Obed Mukwa umo manager na kurukunga Enoch Mukate abo babire nakolere niko barababwatani ba Manchester United iko bakolera namba 15 nemo ase Premier League ya Bongereza ase season yiga tumira ne chinsabone chiga cyarereri ane Denis Oulu Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo karose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biliya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chechi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochogane chirangi wikabunuragani gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayenyora bwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyi go busongo eyerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone